IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Napalaos ti panagyaman ni dati ASK Federated President iti Siyudad Tilawag ni ASEC Michael Christopher Simo Agustin kalpasan ang napointaran kas kabaro a Commissioner ti National Youth Commission ang mga representar iti entero a Luzon. Segun kani ASEC Agustin ni Presidente Ferdinand Marcos tinangted ken kuana iti nasao nga appointment. Impadoyak-yak na iti napalaos a panagyaman na iti talek ken suporta a naited ken kuana babaen ti Presidente. Gapo iti panakaawat na iti baro pagrebangan nagresign ni ASEC Agustin kas SK Federated President ken ex-officio member iti Sangguniang Panglusod iti Lawag. Maragsakan apo tinumutibiyang napuntaran tayo ni Apo Pangulo akas mesa nga Commissioner for Luzon iti National Youth Commission at nakdakkel nga responsibilidad iti para tagtutubo iti pagplastaran tayo na Apo. When Apo iso ti mesa nga resulta na deti pinang-acceptar ko deti nga appointment nga agresign kas mangi bagbagi iti panlungsod na federasyon ng mga sangguniang kabataan ti siyudad tayo. Mainaig iti daytoy inlawlawag ni ASEC Agustin no kasano ang napointaran ni Suna kas Commissioner iti NYC. No kasano Apo ket ada iti bakante so in kastartemet Apo digiti masapol na dokumento kas damit iti track record tayo ta dating obligasyon ket kailangan iti measurement nga taong ada iti background na for youth welfare and development Apo makita tayo ti adu met nga nagbanbanagan iti programa kastamet aktibidades tayo para digiti agtutubo alawagyan nga Apo. Kabayatan na inbatad na at amang sukat ken kuana ket agda maabis si Presidente TSK Federation nga isumet laeng TSK Chairman iti Barangay 2 iti Siyudad Tilawag. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.